Šta radiš? Evo, hoću da jebim u pičku. Molim? Ćao. Što me pratiš? Kurva jedna, dođi vamo! Ovo biciklo, triciklo, brane, evo ovdje možda zakačiš paradajz, krastavac ovdje, hleb, ovo ono, evo ovdje nosim ručak, ananas, ovo. A sada smo svi besni, a toga nismo svesni. Dobro, bre. Dobro. Nije ti lako, ali mora da popiješ si na alko, brate. Wow, ali za džabe. Ja volim dede i babe. Ulazi, ženo moja. I ti ulazi, čovječe, ne sekiraj se. Ne brini, struja je poskupila za 20%, ali plati pa se klati. Evo, devojko moja, kupi čvarke. Kupi čvarke. Biće više sprde, biće više mleka kad ga ne bude bilo. Humor. Ajmo se smijemo. Peri ruke, brate. Peri ruke dok si... Peri ruke. Prosto, skida se sama, brate! Wow, skida se sama, brate! Wow, uz pomoć vrele vode, brate! To što izađu malo plikovi, brate! Nije to bitno, brate, bitno nova koža stiže za godinu dana, wow! Budi miran, tačka je 365 dana u bolovima! Evo, draga deco sa YouTube-a, evo kako se jede liže. FBI, open up! Bez sladoleda nema života. Jedi paradajza, ne zagrli ga. Supica. Supace. Miris i ukus. Saptanie. Saptanie, brate. Vidi, brate. Saptanie. Saptanie. Šta je smešno, a? Fali nam zub jedan, a? Brate! Saptanje! Saptanje! Ništa, sve najbolje. Ja moram da imaš zbiljno spavljati. Nani? Baš mi je drago što sam te vidio. Idem i ja. Jedi banane. Ale.